Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Sobat Muardiway yang ada di seluruh Nusantara dari Sabang sampai Merauke. Pada kesempatan kali ini kita sudah kedatangan narasumber, yaitu seorang dokter spesialis THT, konsultan faring-laring ya dok? Ya, laring-faring. Laring-faring, ya. Beliau ini adalah dokter Vicky Eko, spesialis THT dan kepala leher konsultan. Selamat pagi dokter. Selamat pagi Dokter Vicky. Sandi ya. Pada kesempatan ini sesuai judul yang sudah disampaikan, itu kita akan membahas sering mendengkur nih dok. Ya. Akibat atau waspada, sering mendengkur waspada OSAS. Ya. Nah OSASnya dimerahin nih dokter Vicky. Kalau di sini kok putih semua ya? masih kecapean mungkin ya dok. Ya. Baik dok, kenapa OSAS nih dok? OSAS itu sebenarnya kalau di SMP SMA OSIS, tapi tiba-tiba kita sekarang membahasnya OSAS nih Ya, dok. memang kalau pas bacanya beneran, memang sekarang OSAS itu kan singkatan ya. Iya dok. Kalau OSIS saya sudah lupa singkatannya, tapi kalau OSAS, ya OSAS itu obstruksi sleep apnea syndrome. Tapi itu merupakan suatu sindrom, jadi kumpulan berapa macam gejala. Tapi kalau OSAS sendiri obstruksi sleep apnea syndrome. Sleep apnea. Jadi itu gangguan tidur yang diakibatkan karena sumbatan. Seperti Baik, itu. dok. Bahasa sederhananya kalau misal dok, saya ngorok, saya OSAS nggak dok? Belum tentu. Oh, berarti sering mendengkur atau ngorok tadi baru waspada nih dok? Ya. Kenapa dok? Sebenarnya definisi mendengkur, ngorok tuh Jadi kalau mendengkur itu kan berarti ada sesuatu sumbatan di jalan nafas atas. Ya, kita baru menegakkan diagnosis itu dari satu pertanyaan-pertanyaan yang kita ajukan ke pasien ya nantinya, atau keluarga lah. Kalau pasien biasanya nggak tahu karena dia udah tidur. Yang tahu ya biasanya partner tidurnya atau saudaranya serumah dan sebagainya. Kemudian dari pemeriksaan fisik atau ya bodinya, mohon maaf ya ini agak bukan bermaksud menyindir ya, karena kenyataan ya. Jadi dari pemeriksaan fisik ya, kemudian dari pemeriksaan di sekitar jalan nafas atasnya, nanti baru kita tahu, oh ini ke arah OSA. OSA sendiri atau sleep apnea sendiri sebetulnya dari obstruksi bisa, dari gangguan sentral bisa, atau kombinasi keduanya. Jadi kalau gangguan obstruksi karena mekanik atau daerah orofaring atau daerah tonsil dan sebagainya itu yang nyumbat, itu memang bagian THT. Tapi kalau nanti ke arah neurologik ya spesialis saraf. Seperti itu. Oh baik, ternyata juga OSAS atau mendengkur ini ya dok ya tadi kompleks ya dok. Ternyata kompleks. Berawal mungkin dari sumbatan. Ya. Ada juga ternyata dokter bilang tadi tonsil yang membesar, berarti amandel dok. Yes. Berarti amandel membesar itu juga akan menimbulkan OSAS bisa dok? Bisa Makanya banget. dokter bilang tadi bahwa mendengkur itu tergantung ya dok ya? Ya, mendengkur itu baru satu gejala. Jadi baru gejala yang timbul yang dirasakan oleh sekeliling pasien. Kalau pasien biasanya nggak tahu karena dia tidur. Ya, kalau nggak tidur nggak mungkin mendengkur. Itu kuncinya. Baik. Nah dok, kalau kita sering lihat di acara film gitu ya dok ya, ada orang kan seolah-olah mendengkur terus tiba-tiba terbangun. Yes. Kenapa dok? Ya tadi, jadi saya melanjutkan ya, OSAS tadi ini gangguan tidurnya ditandai dengan terbangunnya si pasien. Jadi ada suatu saat periode dia tercekat atau tercekik ya. Jadi dia akan kompensasinya dengan cara dia bangun untuk ambil nafas kembali. Dan itu bisa sampai berulang-ulang. Nah itu kalau memang lebih dari 30 kali, itu ada indeksnya ya. Jadi ada apnea, hipopnea, itu indeks. Itu kalau lebih dari 30 berarti masuk yang berat. Berarti memang di sini di saat berkunjung ke dokter spesialis THT,
data yang diperoleh dari partner tidur nih terutama ya dok. Ya, itu berarti amat sangat penting ya dok. Ya, jadi partner tidur atau keluarga yang di rumah tersebut ya itu mungkin bisa tahu. Baik, kalau di Surakarta atau dokter Vicky selama ini menangani dok, sebenarnya etiologi terbanyak dok atau penyebab terbanyak dari mendengkur ini apa dok? Kalau dilihat dari yang ditemukan ya, yang paling banyak karena satu otomatis obesitas, kedua gangguan di sekitar orofaring, jadi ada tonsil yang membesar, kemudian itu langit-langit yang lunaknya itu turun seperti itu yang paling banyak. Baik. Penyebabnya. Kapan misalnya dok saya lah dok nih, saya badannya besar nih dok, ya kan dok, tapi istri saya bilang misalnya nggak nyampe 10 kali ini dok, ya kan pasti di saat ada pertanyaan tambahan tadi seperti dokter Vicky bilang, apakah perlu terapi atau kapan mendengkur ini perlu saya konsultasikan tindak lanjut dok? Jadi seperti tadi, kalau itu memang obesitas ya pertama ya diet, kemudian olahraga ya. Tadi kita bahas ya, kalau olahraga kan otomatis ya jaga body lah istilahnya, itu mengurangi kejadian tersebut. Tapi kalau dengan diet, kemudian olahraga atau konsumsi makanan-makanan yang mungkin dikurangi ya, itu tidak akan membantu ya, terpaksa nanti diambil tindakan operatif. Seperti tadi misalnya tonsilnya membesar, ya paling enggak tonsilnya diangkat, itu lebih baik. Baik dok, kita sapa dulu Sobat Muardi Wae yang ada di Facebook, di Instagram. Terima kasih yang sudah bergabung bersama kami. Ada pertanyaan dari Dewi Tania Dewi dok. Ya. Kalau anak mendengkur, apa harus diwaspadai mengalami OSAS dok? Anak. Ya, nanti ini dokter Sandi kebetulan dokter anak, nanti bisa saling melengkapi ya. Jadi gini Bu Dewi ya, kalau anak mendengkur itu yang pertama memang kita bisa curigai ke arah OSAS ya. Tapi paling gampangnya gini, coba dibuka rongga mulutnya, bisa dilihat dengan senter ya. Apakah amandel yang letaknya di kanan kiri di rongga mulut itu besar atau enggak? Kalau itu besar, kemungkinan penyebab mendengkurnya karena amandel yang besar. Nah, terus kemudian juga apakah langit-langitnya juga agak turun sehingga celah daripada mulutnya sempit, itu juga penyebab mendengkur. Tapi tidak semua mendengkur terus dianggap sebagai suatu OSAS. Kan itu suatu gejala kalau mendengkurnya. Tapi kalau OSAS ini kan diagnosis suatu penyakit yang ditegakkan dari tadi pertanyaan ke keluarga pasien, pemeriksaan fisik, kemudian pemeriksaan tambahan nantinya. Baik, karena tadi sesuai definisi OSAS ini ternyata kan sindrom atau sekumpulan gejala tadi ya. Jadi buat Ibu Tania Dewi, apabila memang mencurigai anaknya OSAS, boleh juga langsung dibawa ke Poli THT KL RSUD Dr. Muardi ya, Dr. Vicky ya. Nah, nanti kita ada sub laring-faring ya di sini ya. Nanti kita lihat bareng-bareng. Jadi kalau perlu kita endoskopi. Ya. Nah, dokter menyebut endoskopi pada anak nih, dok. Umur berapa, dok, mulai bisa diendoskopi? Baru bayi lahir bisa. Bisa, dok? Bisa. Oh, berarti Ibu Tania Dewi ini anaknya umur berapapun bisa langsung kita endoskopi ya dok ya? Bisa, insya Allah bisa. Baik ya. Tapi memang sekarang dengan kondisi pandemik seperti ini ada persyaratan khusus ya, misalnya harus swabnya negatif seperti itu. Baik dok. Nah, sebenarnya kasus anak juga banyak ya dok ya? Banyak. Terutama ya sama sepertinya kalau pengalaman saya, terutama anak-anak yang obesitas ya dok. Obesitas, tonsilnya hipertrofi ya, itu kan. Baik. Nah, terima kasih Ibu Tania Dewi. Terima kasih juga Sobat Muardi Wae yang sudah bergabung. Ada Sri Lestari, Josafat Sinaga, Cynthia, Vero, Usdi, Najib, Brilianisa. Terima kasih sudah bergabung. Nah, ada pertanyaan nih dok dari Fania Zahra. Fania Zahra. Ya.
katanya mendengkur itu karena kecapean. Apa betul ya, Dok? Ya, betul. Jadi kembali lagi mendengkur ini suatu simptom atau gejala ya. Jadi kecapean pun bisa mengakibatkan mendengkur karena dengan kecapean rongga penahan otot di belakang dinding tenggorok sebelah belakang itu akan lebih lemas, otomatis akan lebih gampang nutup. Terutama makanya pasien-pasien OSAS ini paling banyak memang pada usia tua, karena kelenturan ototnya memang sudah agak berkurang seperti itu. Baik, secara Dok. Berarti tadi dokter bilang terkait kelelahan dan kelenturan nih, Dok. Yes. Nah, berarti misalnya nih, Dok, ada anggaplah orang tua kita habis kita ajak jalan-jalan, kemudian dia berkata bahwa kok tadi malam tidurnya mendengkur, ya, Dok. Berarti karena kelelahan itu paling mungkin ya, Dok? Bisa, ya, bisa. Kalau memang sebelumnya ya, tidak ada riwayat ya mendengkur ya atau snoring ya. Jadi tidak semua terus mendengkur OSA seperti ada, kecuali anak SMP OSIS lah. Cocok. Berarti kalau anak SMP SMA ya. SMP SMA ya. Baik. Nah, terima kasih Mbak Fania Zara atas pertanyaan. Nah, ini kita sapa lagi Sobat Muardiwa yang ada di Facebook Dr. Vicky. Dok, bagaimana cara menghentikan kebiasaan mendengkur yang sangat mengganggu? Apakah mengubah posisi tidur menjadi tengkurap bisa membantu? Wah, harus tidur tengkurap nih bayi atau dewasa? Oke. Posisi memang bisa untuk mengurangi mendengkur ya. Kalau terlentang otomatis karena lidah gampang mudah jatuh ke belakang ya. Kemudian dinding tenggorok otomatis lebih sempit karena ada tekanan daripada lidah. Posisi yang paling bagus disarankan adalah miring, silahkan kanan atau kiri. Itu paling nggak mengurangi ya. Kalau misalnya di dalamnya memang tonsilnya masih besar, mungkin tidak sekeras dengkurannya pada waktu terlentang seperti itu. Tapi kalau tengkurap ya tambah bengep ya kali ya. Makanya kalau tengkurap ya tambah nggak bisa nafas nanti. Baik, Dok. Misal Dok, anggaplah nih saya tidurnya ngorok terus tiba-tiba tadi kebangun kayak sesek misalnya, Dok ya. Tindakan yang pertama kali partner tidur bisa lakukan apa, Dok? Anggaplah terlentang. Apakah memiringkan? Ya. Atau dibangunkan? Bangunkan. Otomatis dengan refleks bangun lidah kembali ke posisi semula, dinding tenggorok juga menjauh daripada lidahnya, ini ada celah untuk nafas. Baik, seperti Dok. itu. Ya. Nah, ini lanjut, Dok. Ada pertanyaan dari kita sapa Dr. Hari Wahyu Nugroho. Sukses untuk Dr. Vicky dan Dr. Sani. Terima kasih, Dr. Hari. Bos saya itu. Ya. Nah, kita sapa Ibu Niken F. Larasati. Dok, saya obes. Kata keluarga saya saat tidur suka mendengkur, tapi kalau ganti posisi miring hilang mendengkurnya. Apa memang bisa seperti itu, Dok? Wah, tadi sudah dijawab nih. Yes, you itu. Betul ya, Dok? Benar ya. Jadi seperti tadi saya sudah bilang bahwa kalau posisinya telentang atau malah tengkurap, ya otomatis nggak bisa nafas ya. Tapi kalau posisi miring, baik kanan maupun kiri, silahkan, itu lebih baik. Senyamannya ya, Dok? Ya, senyamannya. Baik. Terima kasih nih, Bu Niken. Nah, Dok, kita sapa lagi Sobat Muardiwa yang ada di Instagram, Dok. Ada Vero Wikamia. Pagi, Dok. Dok, mau tanya, kalau anak-anak suka mendengkur saat tidur, apakah normal? Ya. Anak-anak suka mendengkur. Ya, normal ya, kalau dengkurnya ya. Tapi kalau ada memang tadi ada periode dia seperti ya susah nafas atau malah terbangun, ya itu kita curiga ke arah OSA tadi. Seperti Dr. Vicky bilang tadi kurang lebih 30 kali per malam itu, Dok. Jadi gini, kalau yang ringan itu kurang dari 15. Kurang dari 15 kali. Kalau 15 sampai 30 itu sedang, kemudian 30 itu termasuk yang berat. Baik. Nah, Dok, ini lanjutan. Ada lagi pertanyaan dari Aisyah Fikritama. Izin bertanya, Dokter. Ada kawan saya perempuan, tidak ada obesitas, cenderung tidak ada riwayat penyakit tertentu. Titip di scroll, Mimin. Tolong naik.
Namun seringkali saya jumpai dia tidur mendengkur, terutama pada malam hari. Ya. Gimana Jadi nih, Dok? ya, kalaupun dia tidak obes ya, tapi ada mendengkur, bisa juga tadi. Osa, bisa juga, biasanya bisa. Enggak, Dok. bisa osa, tapi kita lihat dulu dari orofaringnya gimana, iya, kemudian dari apa namanya belakang lidahnya ada sumbatan atau enggak. Jangan-jangan adenoidnya juga membesar. Ya, jadi tonsil tidak selalu yang ada di tenggorok tok, tapi ada tonsil di belakang tenggorok yang itu apa namanya juga bisa membuat sumbatan di daerah jalan nafas atas. Baik, Dok. Nah, tadi juga dokter menyebutkan bahwa sering nih dokter bilang bahwa anak misalnya curiga membesar amandelnya nih, Dok ya. Berarti misalnya seorang ibu mempunyai anak yang berulang amandelnya meradang nih ya, Dok ya. Sampai batas berapa kali berulang? Apakah itu harus kita segera ambil amandelnya atau pilihan jalur endoskopi? Jadi gini, kalau memang itu kelihatan dari tonsilnya yang membesar dan itu memang sering radang, ya itu salah satu indikasi untuk dilakukan tonsilektomi atau pengangkatan amandel tadi. Apalagi kalau itu memang sampai mengganggu tumbuh kembangnya, misalnya di samping nafas juga susah, kemudian tidurnya mengorok, kadang-kadang kan intake makanan jadi karena susah, tumbuh kembangnya jadi agak kurusan kayak saya gitu loh, kurang gizi. Ini kurusnya sehat, ini before after. Moga-moga saya bisa nunut mulia, Dok. Nah, Dok, kalau misalnya amandel yang membesar tadi ya, Dok ya, kan tentunya pasti ada pilihan diobatin. Yes. Anggaplah pasien itu kan datangnya ke saya dulu. Kapan saya secara tepat bisa konsul THT? Jadi kalau dari apa namanya anjuran dari perkumpulan dokter THT ya, itu kalau lebih dari 4 kali serangan, salah satunya untuk indikasi dilakukan TE atau pengambilan amandel tadi. Jadi kalau memang itu sering sekali radang, mungkin 3 bulan sekali, lah itu kita harus memberi pilihan untuk dilakukan tindakan pengambilan amandel, karena memang kan imunitas tidak selalu dari amandel dok, seperti itu teorinya ya. Baik, Dok. Ini ada pertanyaan dari Mary Grace. Dok, maaf agak keluar topik. Kalau amandel anak membesar, apakah harus dioperasi atau menunggu saat dia dewasa? Karena katanya amandel penting untuk kekebalan tubuh. Nah, ini. Gimana nih, Dok? Ini tadi, seperti saya singgung tadi. Kalau memang amandelnya besar, kemudian juga sudah sering sakit, why not ditunggu-tunggu? Ya, itu sebaiknya memang diangkat, karena daya tahan tubuh tidak selalu dari amandel, tapi bisa dari sel darah putih, kemudian tonsil-tonsil yang di sekitarnya ya, kemudian kelenjar getah bening, kemudian banyaklah seperti itu. Jadi fungsi amandelnya malah tidak optimal kembali. Amandel ini dalam artian tonsilla palatina ya, bahasa Latinnya ya, itu ya sebaiknya malah diangkat. Baik, Dok, karena memang banyak juga ibu-ibu yang ketakutan, apa harus, Dok? Itu kan pertanyaan tersering ya, Dok. Ya. Tapi ternyata kalau memang sudah berulang terus karena akan menjadi fokus infeksi tadi ya, Dok. Ya, dan banyak penelitian yang mengatakan bahwa anak-anak dengan tadi tonsilitis yang berulang setelah diambil malah daya tahannya naik. Itu secara objektif loh, bukan katanya tok, tapi dibuktikan dengan penelitian. Dan kalau tidak salah juga risiko kejadian meningitis menjadi meningkat ya, Dok ya? Meningitis, kemudian ke arah jantung, ginjal, penyakit jantung rematik ya, Dok ya? Baik. Nah, Dok, ini melanjutkan pertanyaan nih kayak ini, Dok. Aisyah Fikritama. Tadi kan ada temennya tidak gendut, kemudian mendengkur. Yang tadi ya. Yang ingin ditanyakan bagaimana bisa membedakan mendengkur yang normal dan patologis? Apakah faktor terlalu capek membuat mendengkur? Ya bisa, tapi kalau yang namanya mendengkur yang normal dan patologis itu gimana ya? Saya belum tahu terus terang kalau tapi yang setahu saya kalau itu mendengkur satu gejala. Tapi kalau tadi ada gangguan nafas saat tidur atau obstruksi sleep apnea, lah itu menjadi masalah lah itu. Kita cari masalahnya, bukan
Jadi seperti pesan sponsor di sebelah, gitu. Gitu. Sponsor mana nih, Dok? Selesaikan masalah tanpa membuat masalah baru, ya. Gitu. Jangan sampai sepeda jadi sumber Ya, masalah lebih baik minta izin daripada minta maaf, Dok. Nah, Baik. Sobat minta maaf Muardi kebalik. Minta maaf dulu daripada minta izin, ya. Sekilas info, Dokter Vicky ini merupakan cyclist ya, Dok ya? Ya, saya Cyclist. pekerjaan naik sepeda saya. Nah, Dok, sedikit nih mumpung ngebahas sepeda nih, Dok. Waduh, ini. Kalau misalnya seseorang yang anggaplah rutin berolahraga, Ya. sejauh mana aktivitas olahraga, aktivitas fisik, entah sepeda dan sejenisnya, yang penting olahraga nih, Dok ya, bisa mengurangi gejala mendengkur? Ya. Jadi kalau olahraganya rutin, ya nggak perlu yang over ya. Itu otomatis kan berat badannya kan ideal. Lingkar lehernya juga nggak akan terlalu besar ya. Jadi kalau di teori, kalau yang cowok itu lebih dari 40 cm kalau nggak salah, yang cewek 37, itu lingkar leher ya. Itu salah satu mungkin predisposisi terjadinya tadi OSA ya. Tapi kalau dengan olahraga apapun itu rutin, ya insya Allah akan menurunkan tadi gejala-gejala ke arah OSA tadi. Apakah itu juga terkait exercise otot-otot di daerah situ, Dok? Kalau exercise mungkin iya ya, tapi kalau exercise khusus di leher, saya kira belum ada ya. Tapi kalau dengan olahraga kan otomatis juga nafas juga terbiasa, kemudian jantung juga terbiasa, kemudian gerak paru-paru juga itu kan biasa ya. Simultan jadi ya, Dok, ya? Simultan. Karena OSA sendiri kan suatu sindrom ya, gejala itu bisa muncul di masing-masing organ yang kita punya. Baik, Dok. Kita sapa Sobat Muardi Wae yang ada di Facebook. Ada Lucy Palusia. Selamat pagi, Dokter. Ini dari Landak Ngabang Kalbar hadir. Selamat. Wah, Ibu jauh Lucy sudah bergabung bersama kami. Dokter mau tanya, kenapa kalau lelap tidur selalu ngorok saat terlentang? Terima kasih. Ya. Kalau lelap tidur? Ya, berarti kalau... Maksudnya capek apa enggak ini, Dok? Iya kan, ini kalau ini terlalu terlelap dong berarti kan? Enggak, ya usahakan nanti partnernya suruh miringkan kalau perlu. Ya, karena tadi posisi juga itu berpengaruh ya. Tapi kalau memang kembali lagi ada sumbatan di jalan nafas atasnya, itu yang perlu kita bereskan, seperti itu. Kegiatan pertama adalah yang bisa dilakukan partner tidur, ingat Bu, posisikan, atau bangunkan tadi. Yang paling bagus memang bangunkan. Tapi kalau benar-benar terlelap kan dibangunkan pun kadang-kadang susah, sampai pindah toh, partnernya yang pindah karena terganggu. Atau ditutup bantal ya. Asal partnernya partner hidup ya, Dok, asal jangan partner yang lain aja. Iya. Wah, bahaya itu. Ya kan, Dok ya? Yes. Nah, kita sapa Sobat Muardi Wae dari Pak Triyoko Setiano. Dokter, mohon penjelasan. Apakah bisa dikatakan kalau mendengkur itu yang bermasalah seputar jalan napas di tenggorokan? Terima kasih. Seperti tadi Pak Trijoko ya. Jadi kalau mendengkur ya tadi kelemahan daerah dinding tenggorok sebelah belakang itu berpengaruh satu. Kemudian ada sesuatu yang membesar atau menyumbat di jalan nafas atas, itu juga suatu pengaruh. Jadi mendengkur ini suatu gejala yang timbul karena ada sesuatu sumbatan baik parsial ataupun secara total yang bisa mengakibatkan tadi terjadinya obstruksi sleep apnea. Baik. Terima kasih Dokter Vicky, semoga terjawab pertanyaannya Pak Triyoko ya. Lanjut lagi, itu ada di bawah lagi Facebook. Indah Wahyu Arianti, mohon izin bertanya, Dok. Saya pasien SLE, sering keluar busa dari mulut saat saya pulas ketiduran, atau bahasanya mungkin ngiler kali ya. Tapi tidak ada disertai kejang. Apakah stres dan fatigue bisa berefek seperti itu? Kalau masalah OSA ini tidak ada hubungannya ya dengan pasien SLE atau enggak, kemudian keluar busa ini mungkin nanti ke
Iya, saraf ya. Ya, atau mungkin ke arah neurologik ya. Besok. Ya ini agak keluar sedikit, maaf. Saya nggak bisa jawab terus terang, untuk lebih jelasnya nanti Baik. next. Nah dok, ini ya mungkin saya tadi dok sedikit menyinggung tentang ngiler nih dok. Yes. Anggap aja ada beberapa pasien juga ngorok, terus abis itu partner tidurnya bilang dia ngiler gitu ya dok, ya mengeluarkan cairan. Tapi dibangunkan juga nggak bisa. Yang bisa jadi masalah obstruksi, apakah bisa double dok? Karena satu cairan, hipersekresi tadi, atau dua karena lebih lidahnya atau organ yang membesar daerah faring-laring dok? Jadi kalau OSA ini malah cenderung tenggoroknya malah kering, karena kompensasi dia kan akan membuka mulut nih. Otomatis kering. Angin masuk keluar. Iya, ya, jadi malah gampang faringitis seperti itu. Ya rasanya tenggoroknya malah sakit. Tapi kalau hipersekresi beda, saya kira. Baik. Nah, terkait tadi dokter bilang tenggorokan kering akibat sering buka mulut pada saat tidur ya dok. Berarti kan dia kompensasi karena kompensasi. Tidak lewat hidung ya, ya, karena kompensasi ya. Jadi OSA tadi kelainan di hidung pun juga bisa. Seperti septum deviasi yang ekstrim ya, yang nyumbat salah satu, kemudian konkanya hipertrofi, ya itu bisa. Atau malah mungkin ada polip di dalam rongga hidung, nyumbat dua-duanya atau salah satu, bisa. Atau sinusitis itu juga bisa? Ya bisa. Karena memang nafas paling bagus kan lewatnya hidung ya. Tapi kalau hidungnya ada masalah, tenggoroknya juga masalah lah, tadi terjadi sumbatan saat itu. Berarti ternyata OSA ini nggak sekedar komplek, masalah tenggorokan, tapi ternyata barusan dokter Kiki menyebutkan, wah hidung juga memegang peran penting ya dok ya? Iya, pengaruh juga. Tapi lebih banyak kan sorotannya ke arah tenggorok, karena kan simptom yang ditimbulkan ya adalah di daerah situ ya di daerah situ. Berarti buat sobat Muardiwai yang memang punya keluhan juga di daerah hidung, iya, itu patut pengaruh. diwaspadai ya dok ya? Iya. Nah, apakah ada hubungannya dok, saya nih dok, sedikit bertanya, hubungannya antara OSA atau mendengkur dengan misalnya seorang itu atopi dok? Oh bisa. Karena kan kalau alergi ya manifest di hidung, hidungnya mudah tersumbat, bersin-bersin, otomatis ya gangguan di hidung terjadi OSA bisa. Berarti tapi kembali bisa. lagi itu kan langkah awal dari atasnya nggak ada masalah misalnya, terus kita ke bawahnya daerah orofaring gimana. Kalau ke bawahnya ini nggak ada masalah juga masih ada ke bawah lagi. Ke daerah laringnya mungkin ada massa atau apa ya bisa. Simptomnya mendengur loh ya, simptom ya, atau malah gangguan benar-benar sesak nafas lah itu kan yang sering. Dok. Ya, terima kasih sobat Muardiwa yang sudah bergabung. Ada Wudin Satrio, WSRI 71142, Joko Prastio, Fairul Nur. Dok, apakah OSA ini sangat berbahaya? Ya, sangat berbahaya. Karena satu, otomatis mengurangi kualitas hidup si pasien ya. Karena kalau malam hari dia terganggu tidurnya, otomatis paginya pada waktu dia aktivitas yang harusnya dia konsentrasi akan mudah ngantuk, kemudian konsentrasinya juga terganggu, mungkin uring-uringan ya, seperti itu. Berarti kualitas tidurnya juga terganggu tadi ya dok ya? Karena kan harusnya tidur ada tidur yang REM, non-REM ya, gitu ya dok ya? Kalau itu bicara secara ya. Karena sering terbangun tiba-tiba. Ya. Nah, berarti kalau misalnya mendengkur itu bahaya dok, ini ngomong bahaya sampai kematian dok? Kalau secara dia sampai komplikasi ke arah jantung, ke arah paru bisa. Apalagi tadi sumbatannya benar-benar tercekik, kemudian nggak ada yang tahu. Nah, sepersekian detik itu juga berpengaruh gitu loh. Berarti patut diwaspadai ya dok ya? Baik. Pagi dok, ini ada dari Tara 1312. Pagi dok mau tanya, gejala OSAS itu apa saja dok selain mendengkur? Tadi dokter juga bilang bahwa ada beberapa checklist nih dok sebelum OSAS. Itu ada apa aja dok? Oh ya, gejalanya ya. Iya, dok. Jadi selain mendengkur ya kemudian gangguan nafas pada waktu tidur itu kelihatan nanti ya, dia gejala yang timbul. Kemudian juga
gangguan konsentrasi, ya, pagi harinya terutama ya. Pada saat beraktivitas Nah, ya, Dok? aktivitas. Kemudian mungkin ke arah stres dan sebagainya, bisa ke arah situ bisa. Kalau buat anak tadi mungkin salah satunya kenaikan berat badan yang enggak Ya, optimal ya, Dok, ya, tumbuh kembangnya tidak sesuai dengan umurnya ya, mungkin ya. Yang terakhir adalah tadi Dokter Vicky bilang partner tidurnya pindah kamar alias pisah ranjang. Ya. Nah, itu bahayanya itu. Itu benar, kalau di luar ya, di negara-negara maju itu salah satu pencetus. Pencetus ketidakharmonisan rumah tangga. Iya, Bener, iya, Dok? bener. Silahkan buka di jurnal-jurnal. Iya, Bener. iya. Jadi pakai earbud saja nggak bisa kan? Oh, ya, Dok? nggak bisa. Bener, itu kan secara animasinya gambarnya dia pakai earbud, ataunya masih ditutup pakai bantal, tapi tidak menyelesaikan masalah. Nah, anggaplah nih kalau ngomong bercanda sering kan, Dok, orang ngorok tutupin Tutupin bantal. bantal. Gimana, Dok, efeknya, Dok? Bablas. Aku Nggak mau bisa beneran. apa sih ya. Oh, berarti buat partner tidur kalau Jangan misalnya- sembarangan. Bengep gitu ya, sama tambah harusnya dibangunin. Iya, betul, Dok. Karena kan beberapa ya kita juga sering Iya. lihat tayangan-tayangan kalau ngorok tutup aja mulutnya Iya. sama bantal, tapi ternyata itu fatal ya, Dok. Fatal. Kecuali pengen memfatalkan diri. Tapi kan enggak loh. Maksudnya kan itu, makanya jangan sampai terjadi. Jadi yang pertama adalah dengan dibangunkan, otomatis refleksnya dia kan kembali normal, kembali seperti saat sebelum tidur. Nah, itu. Baik, ternyata dari mendengkur ini tadi bahasannya ya ternyata luas Ngeri sekali ya, Dok. iya, dan itu istilahnya. multidisiplin, dalam artian anak juga terlibat, neuro juga, mungkin jantung, paru itu juga terlibat nanti, karena ini namanya ya multi organ ya nanti. Nah, baik, Dok. Dokter tadi menyebut sedikit bahwa ada gangguan sentral nih, Dok. Nah, gangguan sentral tersering ya kita anggap Stroke ya, ya, stroke itu misalnya, ya. Dok. Pasien misalnya terdapat serangan stroke gitu ya, Dok. Ya. Kapan dia bisa kita screening langsung sama istilahnya ini OSAS nggak ya? Apakah boleh nih dalam perawatan misalnya langsung minta, Dok, boleh nggak saya konsultasi ke dokter THT? Apakah ada gejala ke arah? Boleh. Jadi yang kita takutkan itu adalah gangguan sentral tadi mengakibatkan saraf antara, kasarannya penghubung antara perintah untuk nafas sama senter atau otaknya nggak sinkron. Harusnya dia untuk nafas pada waktu tidur, ada yang periode terputusnya. Nah, itu perlu dilacak juga. Kalau memang tidak ada masalah di sumbatan mekaniknya, mungkin karena sentral tadi bisa. Berarti salah satu saraf ya, Dok ya? Ya, makanya Glossopharyngeus itu bukan, Dok? bisa. Tapi yang paling sering nanti kita lihat dengan PSG, Apa itu polisonografi. Gold standarnya dengan polisonografi. Pemeriksaan ada itu. suatu alat. Alat ya, seperti rekam jantung seperti itu, nanti bisa ketahuan. Oh, ini misalnya ya tadi rem, non rem itu akan kelihatan di situ. Kemudian juga sumbatannya kira-kira di mana, napasnya di mana dan sebagainya. Dan itu bisa diperiksa di Muardi, Dok? Sementara belum. Terus terang untuk di Muardi baru akan diadakan seperti itu. Baik, dan semoga tidak lama lagi alat PSG itu bisa melengkapi ya, Dok? Ya, melengkapi. Terutama buat pasien-pasien atau buat sobat Muardiwo yang screening Ya. gangguan tidur mungkin ya, Dok ya? Iya. Jadi itu memang alatnya si pasien harus tidur. Oh, Iya, terus ditidurkan. gimana caranya, Dok? Ya, biasanya di poli khusus, terus kemudian kita amati dengan alat tersebut. Kemudian juga bisa dengan drug induced endoskopi. Jadi pasien itu sleep endoskopi. Jadi pasien ditidurkan di kamar operasi, tapi tidurnya mungkin tidak terlalu dalam, terus kita endoskopi. Sumbatannya pada waktu dia tidur ada sumbatan enggak? Itu juga bisa. Seperti itu untuk diagnosisnya, penegakan diagnosis. Baik, tadi kan dokter bilang endoskopi, Dok. Berarti endoskopi itu merupakan suatu tindakan cukup ini ya, Dok? Cukup kompleks. berperan, ya, cukup berperan. Setelah tadi mungkin yang dokter bilang berat 30 ke atas sekali ya, Dok ya? Kan di bawah 15, 15-30 Ya, sama 30 ke 30 atas. ke atas ya. Ada resiko nggak, Dok?
Rejected Atau apa? misalnya, dok saya mau di endoskopi, tapi kan pertanyaan terbesar adalah, Oh, untuk endoskopinya? Iya. Oh, enggak. Endoskopi itu kalau yang pasien itu sadar cukup di poliklinik. Tapi kalau kita pengen lebih dalam lagi, tadi pasien ditidurkan harus di kamar operasi, kita lihat. Oh, sumbatannya pada waktu dia dibuat, jadi dimasukin oleh TA anestesi, nanti obat-obatan yang dia tidur, kemudian dilihat sumbatannya di daerah mana. nah tindakan nih dok. Ya. Biasanya kita ngomong diagnostik, sekarang tindakan. Ah. Anggaplah setelah di endoskopi, setelah di PSG tadi, ketemulah nih OSAS dok. Yes. Satu tindakannya adalah tadi, kalau memang tonsilnya membesar, ya tonsilektomi atau diangkat. Tapi kalau celahnya ini, rongga mulutnya itu turun, palatum molonya atau langit-langit yang lunaknya itu turun, itu ada tindakan yang namanya uvulopalatopharyngoplasty atau merepair daripada ini celah mulut itu supaya tambah lebar. Dengan itu juga bisa di-repair. Iya, bisa. Jadi palatum molonya itu kita tarik ke atas. Celah celah lunaknya di atas tenggorok itu ya. Menggunakan tindakan operasi. Ya, operasi, itu operasi. Itu jadi ditarik, dijahit seperti itu. Nggak kerasa tidurkan pasiennya. Pertanyaan sederhana dok. Habis di repair boleh makan es krim nggak dok? Oh, boleh. Karena es kan krim. biasanya habis TE itu kan pertanyaan anak-anak ya dok ya. Boleh makan es krim boleh, ya dok ya? Ya nggak boleh tempatnya, wadahnya. Bungkusnya jangan dimakan ya. Nah, Sobat Muarriway, ada pertanyaan dari Instagram nih. Dengan hormat, dokter mohon izin bertanya terkait prosedur operasi pada pasien OSAS. Pada kasus dan kondisi apa prosedur ini dilakukan dokter? Terima kasih. Nah, ini kelihatannya ngetes ini. Oh iya dah. Mahasiswanya ngetes. Nanti saya cari nih yang adminnya ngasih pertanyaan ini siapa ini. Jadi tindakan tadi uvulopalatopharyngoplasty itu atau UP3 ini pada pasien-pasien yang tadi malampati ataupun sumbatannya karena celahnya turun. Nah, kalau dia celahnya turun, otomatis kan untuk menaikkan celah supaya itu longgar, supaya lebih luas, yaitu dilakukan UP3 ini. Jadi melihat dari pemeriksaan fisik cukup, ya. Dengan endoskopi di poli itu sudah cukup untuk kapan dilakukan UP3 atau enggak. BPJS bisa dok? Bisa. Oh, berarti buat Sobat Muarriway siapkan rujukannya dari mulai tingkat awal ya, dok, tingkat satu ya. Sampai dirujuk ke sini berarti bisa dilakukan. Nah, lanjut nih dok, dari tandacinta.os. Dok, apakah OSAS ini bisa disembuhkan? Bagaimana pengobatannya? Ya, tadi dilihat penyebabnya. Kalau penyebabnya ketemu, ya baik tadi karena obstruksi maupun dari neurologi, yaitu yang diobati. Pengalaman dokter, sembuhnya angka apa ya? Kalau yang obstruksi ya, karena karena kalau THT mengurusi yang karena obstruksi. Dan tadi obstruksi bisa, sentral bisa. Tapi kalau yang obstruksi selama ini, alhamdulillah semuanya baik. Hampir semuanya baik. Jadi pernah saya yang paling berat, pasien datang dengan keluhan setiap dia naik motor ataupun berkendara, itu setiap lampu merah ketiduran. Beneran ini. Beratnya 150 kilo si pasien tersebut. Saya kurus dong kalau gitu. Iya. Nah, ternyata tonsil maupun celahnya itu sempit sekali. Akhirnya saya tonsilektomi dan dilakukan UP3 tadi, alhamdulillah baik. Dan berarti double dok? Iya, sekali tindakan double. Saat itu karena memang indikasinya tonsilnya kebetulan tempat-tempat, jadi benar-benar nempel. Kemudian yang berikutnya PR-nya dia di rumah adalah konsultasi ke gizi untuk dietnya. Karena dietnya juga pengaruh. Kalau dia itunya sudah longgar tapi masih ya leher beton, ya seperti itu ya. Baik dok, terima kasih
Selanjutnya dok, ada pertanyaan dari Irwan Pradipta. Mau bertanya dokter, di iklan-iklan IG maupun FB itu ada alat yang bisa mengurangi atau menghilangkan ngorok yang dipasang di lubang hidung. Apakah itu benar-benar bisa mengurangi atau menghilangkan ngorok? Bagaimana pandangan ya dari sisi modis ya. Jadi kalau saya kurang tahu ya, belum pernah lihat alatnya, tapi kalau dari foto-foto memang ada itu alat yang bisa dipasang di lubang hidung. Tapi kalau itu lubangnya sudah sempit, dipasangnya alat tersebut, otomatis secara logika tambah sempit. Berarti malah tambah. Nah, iya, malah ada sumbatan lagi gitu loh. Kalau memang di hidungnya ya harusnya hidung ini malah dibuat longgar, kok malah dibuat sempit. Secara logika enggak masuk di akal, secara logika ya. Tapi saya terus terang tidak tahu alat tersebut cara kerjanya gimana. Tapi kalau di THT yang disarankan adalah dengan pemasangan CPAP, jadi continuous positive airway pressure. Itu dipasang kayak masker gini, tapi dia ada tekanan oksigen untuk membantu nafas. Jadi kayak sungkup, benar-benar nutup. Kalau pada pasien bayi atau anak itu kan biasanya pada yang dia asfiksia. Ya, model-model kayak gitulah, mirip-mirip kayak gitu. Jadi ini pasien memang yang berat itu pasang itu. Mungkin kalau tidak mau tindakan operatif seperti itu. Baik. Tapi kalau ini dipasang di lubang hidung ya mestinya ya malah nambah sumbat ya. Baik, terima kasih Dokter Vicky. Nah, ini ada yang mancing lagi, Dok. Izin bertanya, apakah goes bisa mengurangi risiko asas? Yes, kalau ini ya nggak usah dijawab. Ya, otomatis dengan goes ya. Ini kan tadi mengurangi resiko terjadinya OSAS, iya, karena berat badan menjadi ideal mestinya ya. Kalau kecuali setiap 1 kilo berhenti di warung ya, nah itu akan menambah berat badan. Tapi kalau yang normal goesnya ya, insya Allah akan mengurangi. Kemudian yang kedua, dengan goes kan tidak ketiduran, ya berarti nggak ngorok. Kalau ngorok tabrak. Berarti itulah pentingnya goes dalam olahraga apapun ya. Saya nanti tidak dikira. Baik dok. Nah, saya sedikit bertanya nih dok. Ada beberapa pasien-pasien dengan kelainan anatomis. Yes. Anggaplah daerah faring-laring ya dok. Ya. Mungkin pada anak kalau Down syndrome, kelef palatal ya, atau celah retrogenatia gitu ya. Sebagaimana faktor tersebut bisa menimbulkan OSAS. Iya, bisa. Atau laringomalacia, dok? Bisa. Ya, jadi kelainan tadi, makanya dari hidung dilihat dulu. Oke, nggak ada masalah. Dari orofaring nggak ada masalah ya. Atau tadi termasuk juga orofaring mungkin kelainan klef palatal seperti itu pengaruh. Atau laringomalacia, otomatis kan dia akan lebih ke bawah lagi, yaitu bisa menyebabkan OSAS tadi. Karena dia sewaktu-waktu kan larinya kan ketutup. Iya, betul, dok. Nah, itu. Karena sering dan ada beberapa salah kasus, satu terapinya kan perubahan posisi, dimiringkan kan. Betul. Nah, jadi nggak boleh tengkurap. Sebetulnya ada tindakan yang di THT sarankan, tapi biasanya si pasien atau keluarganya terus terang agak keberatan. Itu sedikit dipotong dari epiglotisnya, kemudian ditarik. Bisa. Itu dok. Jadi ini kan kuncupnya nutup gini, betul, ini ditarik gini, ditegakkan. Karena kan ini ada kelemahan dari epiglotisnya. Iya. Tapi positioning biasanya bisa, terus nanti bertambahnya umur dia akan kuat sendiri ini. Karena kan banyak juga anak-anak itu kan sambil ya walaupun ini salah, tapi kan kita jumpai di lapangan dia sambil ngedot dok pasti. Nah ya, otomatis. Iya kan dok, ya resikonya mungkin tidak aspirasi OSAS, tapi aspirasi. Yes. Berarti sebaiknya itu segera dilakukan tindakan ya dok. Kalau enggak positioning itu yang paling gampang lah. Ya seperti tadi OSAS juga. Snoring atau ngoroknya tadi. Nah, dok, stroke nih. Kan ada dong sering tidur tiba-tiba nggak pernah ngorok habis itu kehilangan kesadaran. Sampailah kelainannya sentral kan dokter bilang.
Berarti itu tidak bisa di repair ya dok? Kalau kelainan Kelainan sentral ya mau tidak mau ya nanti repairnya ke arah sentral ya. Saya kurang tahu untuk neuro gimana untuk kelainan sentral terutama ke arah osas tadi. Ya mestinya ada apa ya, mungkin apakah EKG atau apalah, saya kurang tahu ya. Makanya sebetulnya PSG ini juga nanti berperanan pada neuro, mungkin anak juga tumbuh kembang mungkin memerlukan hal tersebut juga. Baik, dan tentunya tadi ya, jangan lupa bahwa tindakan diagnostik yang endoskopi tadi tuh peranannya ya, sungguh luar biasa ya dok ya? Mungkin lebih dari 70-80% kali ya. Sebenarnya itu prosedur seperti apa dok? Dimasukkan? Ya seperti masukin apa namanya, ya sebesar pensil itu ya, ada kameranya untuk melihat Ke arah tenggorokan tenggorok ya? Maupun di bawah tenggorok. Jadi nggak perlu takut bagi sahabat Muardi wae untuk hal tersebut biasa kita lakukan di poli, dan pasien tidak ada persiapan apa-apa, dan tidak perlu puasa, kemudian tidak perlu dibius ya. Biusnya nanti bius lokal biasanya dengan spray itu untuk mengurangi muntah aja sebetulnya, tapi nggak ada yang lain-lain. Tidak kan berarti sebentar ya dok? Iya sebentar banget, apalagi kalau pasiennya kooperatif cepat. Tapi kadang-kadang kan pasien karena nggak nyaman, kemudian pengen muntah dan sebagainya, itu yang mungkin agak lama, atau ketakutan, tensinya tinggi lah itu. Baik dok. Nah untuk di poli THT Rumah Sakit Muardi nih dok, Yes. atau di bagian THT dok, untuk tata laksana OSAS yang bisa dilakukan tadi selain OP3 ya, tonsilektomi bisa, kemudian tadi kalau ada memang jembatannya sampai ke arah jalan nafas ya bisa lakukan. Berarti bisa datang setiap hari Senin sampai Jumat? Ya. Ke poli THT ya dok ya? Sub laring-faring. Baik. Yes. Nah, Sobat Muardi Wae, ada pertanyaan lagi dari Instagram dari Pangpangi. Dok, apakah laki-laki lebih berisiko terkena OSAS? Oh iya juga dok, iya. Karena laporan ini kan pasti laki-laki dok. Iya, kebanyakan memang jurnal-jurnal mengatakan laki-laki lebih berisiko 3 kali dibandingkan perempuan. Karena mungkin tadi ya obesitas banyak ditemukan pada laki-laki, ataupun kalau ada jurnal yang mengatakan bahwa tadi kelemahan daripada dinding tenggorok ini, otot dinding tenggorok banyak ditemukan pada laki-laki dan usia di atas 40 tahun. Nah, jadi yang di atas 40 tahun ya agak hati-hati ya. Tapi bukan menjadikan apa ya, paranoid ya, seperti itu. Oh, berarti OSAS begin at 40. Yes. Nah dok, ini ada lanjutan pertanyaan dari Irwan Pradipta. Dokter, apakah OSAS atau ngorok itu karena faktor keturunan? Soalnya ortu saya kebetulan juga seperti itu. Kalau saya terus terang belum pernah meneliti, tapi pernah saya baca beberapa kali memang ada faktor keturunan. Kaitannya ada ya? Kaitannya ada, tapi ke arah mananya saya belum mendalami tentang hal tersebut, tapi ada memang karena keturunan. Berarti tapi tadi ya misalnya itu ditemukan karena tonsilnya membesar, bukan berarti tonsil itu penyakit keturunan, bukan. Tonsil itu atau amandel itu dia, dok, organ yang kita punya. Tapi masalah besar atau enggak, kemudian mengganggu atau enggak, itu masing-masing sendiri-sendiri. Jadi bukan berarti amandeli penyakit keturunan, enggak, belum tentu. Tapi organ itu memang kita punya, setiap orang awalnya punya amandel ya? Iya, punya amandel. Tapi antara satu dengan satunya, setelah diambil dan sebagainya itu masing-masing. Dok, kalau misalnya tadi dokter menyebutkan juga yang adenoidnya membesar, dok. Ya. Diapain kalau adenoidnya membesar, dok? Adenoid membesar itu biasanya pada anak-anak ya, usia 6-7 tahun paling banyak. Ya kalau itu memang membesar, dilakukan pengambilan adenoidnya juga. Berarti selain tadi tonsil atau amandel, adenoid itu bisa diambil. Itu letaknya kalau kita lewat hidung ya, kira-kira kalau kita endoskopi di belakang hidung persis, di dinding tenggorok di belakang hidung persis. Nah daerah situ kalau itu ada hipertrofi adenoid juga kita bersihkan sekalian, atau tindakannya adenotonsilektomi, 2 itu.
Dan bonusnya tadi boleh minum es krim kalau sudah sadar. Itu yang sering Iya. anak-anak seneng tuh Dok. Iya. Maksudnya Setelah itu gimmicknya ya, Dok, gimmicknya. Biasanya malah kok ada yang sampai nitip 1 lemari es. 1 box Dok. Iya, di perawat-perawat itu biasanya. Berarti semuanya dapat. Nah, karena waktu sudah diingatkan juga nih Dok. Kalau misalnya OSAS tadi sudah diterapi Dok, ya sudah UP3 tadi, kemudian di PSG segala macam, di endoskopi ditindakan lah ya Dok ya. Bisa nggak rekaran atau berulang Dok? Selama ini kalau itu sudah diambil atau dilakukan tindakan, tidak terjadi rekarensi. Kecuali yang berkaitan dengan mungkin obes ya, itu kan mungkin kadang-kadang kan yang dulunya sudah diet bagus, kemudian ada obes lagi ya itu bisa. Tapi kalau secara morfologi ataupun secara obstruksi yang itu diambil misalnya amandel, tidak akan amandel itu tumbuh lagi gitu loh. Kemudian UP3 tadi yang sudah ditarik biasanya tidak akan turun lagi. Kalau operasinya berhasil dalam artian yang tidak ada komplikasi yang lain seperti itu. Baik. Nah Dok, dokter juga nyebut komplikasi yang lain. Apakah metabolic sindrom atau penyakit metabolik nih Dok? Diabetes, hipertensi. Oh iya, hipertensi bisa. Apakah itu juga menjadi salah satu faktor komorbid Dok? Bisa. Ya, sorry, itu tambahan. Makasih diingatkan. Bisa Dok? Bisa. Kenapa Dok? Jadi kan tadi karena oksigenasi ke otak itu berkurang dengan terjadinya OSA tadi, penyakit-penyakit metabolik akan timbul. Seperti hipertensi contohnya, itu yang paling sering juga terjadi komplikasi daripada OSA tersebut. Berarti... Kemudian juga tadi ya, kalau kelatarnya ya tadi, kalau dia tidak ada ada gangguan konsentrasi, kemudian stres kan otomatis tensinya juga akan tinggi. Ya. Itu secara tidak langsung mengakibatkan hipertensi. Berarti buat sobat Muardiwai yang punya komorbid diabetes, hipertensi, ya Dok ya, itu juga harus dicek, ya harus kontrol lah. Harus partner tidurnya jangan lupa untuk mengecek bahwa memang mungkin itu masuk ke arah tadi ya, kombinasi keduanya. Dalam artian obstruksi ya, sentral ya. Penyebab tadi kan ada penyebab 3 dah, obstruksi, kemudian ke arah sentral, kemudian kombinasi keduanya. Itu boleh langsung dibawa ketemu Dokter Vicky Eko di Poli Cendana juga bisa. Kalau bisa, Dokter ya. Vicky di Poli Cendana setiap hari apa Dok? Setiap hari. Setiap hari ya Dok ya. Kalau ingin bertemu langsung atau ke Poli THT bagian laring. Ya. Nah, penutup nih Dok. Overview Dokter Vicky nih terkait sama sering mendengkur waspada OSAS. Ya. Jadi mendengkur atau snoring ya, itu tidak selalu mengakibatkan atau terdiagnosis suatu obstruksi sleep apnea. Tergantung nanti kita lacak penyebabnya seperti apa, kemudian ke arah OSA atau enggak. Jadi jangan menjadikan mendengkur itu suatu paranoid ya, tapi juga kita harus waspada seperti itu. Terus jangan lupa olahraga, sepedaan salah satunya. Ya, sepedaan salah satunya. Nggak harus mahal, yang penting sepedaannya. Ya, kurangi mampir warung terutama untuk menjaga tadi diet. Ya. Baik. Itu. Terima kasih Dokter Vicky Eko, penjelasannya sangat jelas. Dan Sobat Muardiwai, jangan lupa untuk lihat rekaman dari video kita kali ini di Facebook, di YouTube, atau di Instagram RSUD Dr. Muardi. Jangan lupa untuk follow, like, dan subscribe serta share ke seluruh dunia. Ya Dok ya. Nyatanya tadi ada Kalimantan Barat ya. Ya Kalimantan, terus tadi ada di mana juga Samarinda. Ya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.